Республика кунӗнче Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ «Эпӗ – хӗрарӑм» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне маттур та пуҫаруллӑ, ҫемье вучахне упракан, общество ӗҫне хастар хутшӑнакан 415 ҫын хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен кӑмӑл-туйӑмӗ, малашнехи тӗллевӗсем ҫинчен тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа парать. Чыса тата мухтава тивӗҫнӗ хӗрарӑмсене, конкурс ҫӗнтерӳҫисене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче хӗрлӗ кавир сарса оркестр сассипе кӗтсе илеҫҫӗ. Черчен пулсан та ӗҫпе тем тума та ӑста вӗсем, анне, мӑшӑр тивӗҫӗсене пурнӑҫлакансем. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта пурӑнакан Светлана Викторова. Банкра тӑрӑшакан, юрлама, ташлама юратакан, пӗр вырӑнта ларса-тӑма пӗлменскер «Эпир экономикӑна ҫӗклетпӗр» номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Мана ҫак конкурса чӗнчӗ вара садик заведующийӗ Решетникова Ольга Игоревна. Ҫавӑн пек конкурс пур тесе каларӗ. Эп вара хам ҫинчен каласа патӑм, хам ҫемье ҫинчен, ачасем ҫинчен, хам ӑҫта ӗҫлеп, мӗнпе пурӑнап. Ҫӗрпӳ хулинче чылай ҫул ветеринарта тӑрӑшакан Людмила Федорована вара «Хамӑрӑн Чӑваш Енӗн» номинацире ҫӗнтерӳҫӗ тесе палӑртнӑ. Хамӑн ӗҫе эпӗ юрататӑп. Мана килӗшет выльӑхсене сыватма. Тата ҫавӑн пекех ҫынсене вот пулӑшу панӑ хыҫҫӑн хавхалану туйӑмӗ манра хуҫаланать. Ҫынсем хӑш-пӗр чухне урамра тӗл пулсассӑн та, хӑв палламасан пулсассӑн та тав сӑмахӗ каласассӑн епле вӑл кӑмӑллӑ. Шанчӑк пулнӑ ӗнтӗ. Хам шутлаттӑмччӗ, ну пӗрремӗш вырӑн йышӑнмасан та хотя бы иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнсассӑн лайӑх тесе. Ҫӗнтерӳҫӗсене саламланӑ май регион ертӳҫи Олег Николаев хӗрарӑмсене малашне те пурнӑҫ таппине илем кӳме, тӗрлӗ тытӑмра хастар пулма ӑнӑҫусем сунчӗ. Конкурса хутшӑнакансем кӑҫал 6 номинацире тупӑшрӗҫ. Чи маттуррисене палӑртма халӑх та хутшӑннӑ. Интернет уҫлӑхӗнче кашниех хӑйӗн сассине пама пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Виктор Степанов.